បាទសួស្តីបងប្អូនសិក្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាចឹងថ្ងៃនេះយើងបន្តមកនៅសិក្សានៅអត្ថបទខ្លីរបស់យើងជាបន្តទៀតដែលយើងនឹងសិក្សាទៅលើ my home បាទ my home បានន័យថាផ្ទះរបស់ខ្ញុំ my home បានថាផ្ទះរបស់ខ្ញុំឥឡូវយើងមុននឹងយើងទៅអាននៅអត្ថបទរបស់យើងបាទយើងទៅចេះពាក្យកន្លឹះដែលខ្ញុំបានស្រង់នៅក្នុងអត្ថបទនេះរួចហើយបាទហើយយើងធ្វើការអាននៅពាក្យកន្លឹះរបស់យើងបាទគឺ beautiful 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 យើងប្រែថាស្អាតឬក៏ល្អ locate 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 យើងប្រែថារកឃើញ quiet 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 យើងប្រែថាស្ងៀមស្ងាត់ noise noise យើងប្រែថាសំឡេងឬក៏សំរែក pollution បាទ pollution pollution យើងប្រែថាធ្វើឲ្យកខ្វក់ការបំពុលបាទ well well decorated well decorated បាទ well decorated ការតុបតែងយ៉ាងល្អដល់ការតុបតែងយ៉ាងល្អបាទពាក្យហ្នឹង neat បាទ neat យើងប្រែថាស្អាតបាទ tidy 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 យើងប្រែថាប្រណិតរៀបរយបាទ happiness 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 យើងប្រែថាសុភមង្គល happiness គឺសុភមង្គល whenever យើងប្រែថាដរាបណាកាលណាបាទ peaceful យើងប្រែថាសុខសាន្ត peaceful យើងប្រែថាសុខសាន្ត comfortable បាទ comfortable យើងប្រែថាសុខសប្បាយឬក៏យ៉ាងស្រួលមានផាសុខភាពបាទ place បាទ place យើងប្រែថាកន្លែងបាទទីកន្លែងបាទលើយើងចូលទៅអាននៅអត្ថបទរបស់យើងតែម្ដង my home យើងអានមួយយើងដើម្បីបងប្អូនតាមតាន់បាទ my home is a small បាទ small and beautiful បាទ beautiful place where I live with my family. It is located in a quiet area, away from noise and pollution. House is always clean and well decorated. My mother keep everything neat and tidy. There is a small garden in front of my house. We grow one flower and some vegetable. My home is not just a building, it's a place full of love, care, and happiness. Whenever I return home, I feel soft and peaceful. Truly, my home is the most comfortable place in the world. យើងអានរៀងលឿនបន្តិចមកបាទ My home is a small and beautiful place where I live with my family. It is located in a quiet area, away from noise and pollution. Our house is
always clean and well decorated. My mother keep everything neat and tidy. There is a small garden in front of my house. We grow one flower and some vegetables. My home is not just a building, it's a place full of love, care, and happiness. Whenever I return home, I feel soft and peaceful. Truly, my home is the most comfortable place in the world. បាទហើយឡើយយើង read again ពាក្យគន្លឹះរបស់យើងថា vocabulary beautiful បាទ beautiful យើងប្រើភាសាឬក៏ល្អ locates ដែលរកឃើញ quiet ស្ងៀមស្ងាត់ noise សំឡេង pollution ស្ថានភាពការធ្វើឲ្យកខ្វក់ការបំពើ well decorated well decorated តែតុបតែងឲ្យល្អ neat ស្អាតបាត tidy តែប្រណិតរៀបរយ happiness ដែលសុភមង្គល whenever ដរាបណាឬកាលណា peaceful យើងប្រើថាសុខសាន្ត comfortable សុខសប្បាយប្រយ៉ាងស្រួល place យើងប្រើថាកន្លែងបាទអញ្ចឹងនៅវីដេអូក្រោយគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបកប្រែនៅអត្ថបទនេះបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចាំទស្សនានៅការបកប្រែនៅវីដេអូក្រោយទាំងអស់គ្នាបាទសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា